Saluton el Chiu tutang mundo meron iko. Lalando sa Lando, lago sa Acheho, chipo sa banda Acheho meron iko. Nun, estas sa amigo, yan mo estas Adam, estas niya karate, fama. Nun, estas nila NA Cafeo meron iko. NA Cafeo estas trepe fama en mia urbo banda Acheho meron iko. Estas multa da firo kafina GTE. Hafas la trintas la kapon kay la teon kay la meron ko. Ilay hafas la karamikino kay karamikan ko esas justa chitie la tingkas la akon kay la kapon. Nun meliko ne fokesos mi hafas la granami mo lleno mo estas ada kay mi amiga estas justa pero manani mi estas tan bisapiro ay mia urbo banacheho esas multa da cafe yo meliko. Cafe tingkas la lakton kay la kapon meliko estas triple bona meliko. Dan kon porfiri mia filmo meron ne forgesos venu mia lando sa Sandio lando la mo sa Acheho che filmo sa banda Acheho dan kon porfiri mia filmo meron dislar video di. Okay.